O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le angang pa ia. Amene. O le foi upo e wha, ma le foi upo e lima, o le foi taunga o le aso. O whaongaina e whaima. Matua o le launga. Whaafafonga o te toi foi tauina. Ua vai malinu ese i le mea ai o tau tau wifo i lona lima. O na fe tau tala i leo i la tou. O le fasi o te tangata lava le nā. E ui lava ina ua sao o ia mai le sami. Ai le mawhai le toa saa o na ola o ia. A ua lulu atu e ia le mea fe ai le afi. Ua le langona se le anga. O le autu o le ne yaso mai le tusi whaita waso. Ua uwhaongaina e whaima. Au mawhauwhaunga whale anganga. E whapea. O le ngata uongo. O le ngata uongo. Le autu o le vai aso lo whaauawina. O mea ola uma o le fuafuanga. O le ngata o se tasi le o mea ola o le fuafuanga le tua. O se mea ola e le fesilingia le fefe ai o le tangata. Pe awa ai ai. Awa e matautia le afianga o le tangata. Pe oi lava inoti. Pe auti e le ngata. Awa umauna lapata ia i tātou e le tala o le fuafuanga. Awa o le ngata. Na ui mai ai le ti apolo ma le whaoso songa o le urua i tangata. O nisi o mea a tātou wā ai ngata. Tātou whapea le anga. O le upu foi a Ioane i tangata iutaia. Ina ua fetu leni atu ina ia papatiso ina. Whanaua ngata whea ie. O ia na whaali ati ia te utau. Ia so sola ese i le toa sa atari. E whaatusa le tangata le anga. I le ngata. O le tala i le malanga i le vasa. O loo mo moli ai Paulo i Roma. Mo lona whaamasinonga. Ua malepe le waa ona o le wha. O na fe ausi le iuta i le motu e ngō me lita. Ma lātou wa ai aise alo whawinga ese. O tangata o le motu. Ai lava ua o ngā tusa. Le mea ua whaia i tangata o le motu. Ma le winga o le upu me lita. Sulu whainga. Wana nofo uma le au malanga. E wha maa whana i le afu. I le afi na tafu ele nu. Au Paulo. Wana whaia le ngaluenga le lei. O le lau mai o whawhie. Ina se i whaamumua atiri e le afi. O le whaamoe moele o le tala le lei. Ina ia watu le maa whana. I le tangata ua malili. Ia whai fo i se ngaluenga le lei. Mo le isi tangata. E leo i loa e tangata o le motu. O Paulo o le apostolo Iesu mo lana tala lelei. A o le tāua le o le pipii. O le pipii atu o le ngata. I le lima o Paulo mai whawhia na ia lau mai mo le afi. Ina se i tutupu e wawenga o le atua. Ma li liwi na ai nisi ta ngata mo le atua. O le tautau wifo o le ngata. I le lima o Paulo. Na masalo mia i e tangata o le motu o melita. O le tangata lea. O se fasi o ti tangata. Ai se a. O le tali tonunga lea o le motu. So o se tangata leanga. Po o se fasi o ti tangata foi. E sao mailana sola anga mai sami. O lo whaatali atu i le motu le ngata uongo. E nate utia maoti ai. E o ngā tusa le mawhauwhaunga lea. Ma le whiaua le perofeta o Amosa. I le au wha le tōnunga o Israelu. Pa mai le perofeta. O le tangata e sola ese mai le leona. Whetai ai ma le urosa. Pe sola foi le whale lafi ai.
Ma pipi i atu lona lima i le pui pui. Ma utia i le ngata. Peise i o le ngata i le mawhauwhaunga lea. O se mea whai ngā luenga ale atua. E na te wha o le tauia o le tangata le anga. Peita ina lulu e se Paulo le ngata mai lona lima. Ua le a whaina ai. O lo leo tele i le nei tala le wheau. E le a whaina le tangata o le atua. Tusa lava. Po le a le matautia o mea o le natura e pei o le a wha. Po o le wheai o mea o le fuafuanga e pei o le ngata. O le ngata i le tana lea. E leo se whailo o le tia Apollo. Po le tau maia leo Paulo o se tangata leanga. O le whaungaina le atua o le ngata. E sui ai ma fauwhanga o tangata la tau tele i loa le atua. Ai saoa. Ua fiu e whaatari. E le a whaina le apostolo i le ngata. Ua sui le wa ia Paulo. Ua leo se fasio ti tangata. A ua peise i se atua. A ua e sila fia. E leo Paulo le atua. O le atua o iai whaatasi malana au auna. Na tutupu ai wawenga. E mao whailo to. A wa o le lima lava le ana tau tau le ngata. O le lima foi le nā. Na wha e i lunga o tangata o le motu. Ma wha malo loina i e Paulo. Tātou te popole pe a o mai mea whaingatā i lo tātou wola. Le lava ua o mai Samoa. Whaingatā o le wha mai sa tātou wā ai ma wha longo ai. I le tele watunu o le lalolangi. Peitai. Tātou te le a whaina lava. Pe a whai tātou te talitonu le mana lave a i o le atua. O mea whaingatā fo i e o mai. Ona ole nā tura o mea. E le ona ole toa sā o le atua. A ole ala se i haoa o ina i tātou. Tangata e titi le whaatua tua i le atua. Samoa. Pe ona pui pui e le atua lana au nau Paulo. Tātou malanga pea i to tonu o whaingatā o le ola. Whaatasi ma le tali tonu. E pui pui foi o e mau. E lo tātou atua. A o le tatalo i le atua. Ina ia lave ina Samoa mai le onga o whaingatā ua savalia. Manatua. Ina ua toi tu Yesu mai le oti ma le tunga mau. Whai maila na upu ilo na usoo. Ai le ia fio i le langi. O te ia te utou. Ia so umalava. E o lava i le ngata anga o le lalolangi. Manuia whea ua le so. Amene. Tātou te talo. Tātou whaalatalata i le tua le tātou te talo. Tātou wifo ma te talo. Le atua sili sili ese le tupu e whaavavau. Le atua la ua whio ananafi o le so mātai au. Ua mātou wala whai le nei tai au fau. Se ilangi lo vi inga. A wawa winga ese lo walo whai lo mātou wala. Whaafetai tele le atua i lo walo whai a Samoa. Ui lava na whesoa ina lo mātou wola ma le savalinga o le nei tausanga. I puapua ngā ma whaingatā o le ola nei. Au lo manu mā lo pea lo walofa le li ie. O le aso whaua e au mai. O le whailo le o la wafio le atua mamalu. O le atua e pule au au i mea uma. A wawa e fina ngalo i a maua pea lo mātou wola ma le manosi. Whaafetai whaiva matomai ese ese. Whaafetai au whaamanianga mo lo mato watunuu. E le ngata o manuia o le tino. A o manuia o le mawhauwhau ma le anganga. Whaafetai le atua. I le taitainga o le whainga malo. Ai maise o matou tamā matinao i latou. O lo whai mataitai o le pale mene o Samoa. Whaafetai le atua, i whaiva matiu te ese ese,
o loo ati a e ai lo mātou ua tunuu. A wawa mātou i loa ua mātou fau whaatasi ma le alofa o la ua fio. Whaafetai le alo lofa ma le anga le lei. O atunuu ma whaala po tonga i atunuu e mamao. I le ati na e o Samoa. Ui lava ina mātou savalia. Whainga tāma popua ngai pe o no mātou iai le whaamai. Ai whaafetai le tua i lo whaanga ina o lau o whainga luenga. O lātou wala o pito i luma wā le tineia o le whaamai. Ia vi ia lo suafa. A wā o le tomai ma le anga waa. O mea lava ia wa e whaasoa mai mo lo mātou wola. Mātou whaafetai a wafionga i le umalo na o ngā. O le sulu o mātou vai ma le malamalama o mātou wala. Whaafetai le mana o loa nganga e tau to nua i lo mātou vai vai. Whaafetai le tāpua inga na yo mātou tamama tina mātutua. I te tono nuu ma a inga. Tālo sia ai whaiva ma tiute o whanau. Ai meise o le mālo Samoa. E sili la mātou whaafetai le whaola tangatele na e saunia. E ala ya Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Tu maui lau fio le vi inga e whaavavau. Whaamangalo lo watunu. Whaamangalo i mātou. Awa ele tonu i mātou yo mātou manatu malangona. E whesea ai foi lo mātou wala savali. Awa o lo iai whaatasi i mātou. Male li o le lalolangi. E whaase se ina i mātou i le tele o teimi. Le atua i e lofa. I e whaama ngalo mailo ua tunuu. Whaama ngalo tai whaale malo. Whaale kalesia. Avea ia le toto tāua Yesu Keriso. E mamama ngalo i mātou. Whamanuia mai whaiva matiute o le nei aso. O le ala usu i ei Samoa i so se nafa. I ngā luenga o le malo. Kampani ma so se whala poptonga. O tutonu e kalesia. O tutonu o nuu mafioanga. O la tau fo yo le a ngau le vao ma faa e le tai. Ia iai lo walofa le li e. O mātou te talo. Ia e wha manuia ia tunuu. Ma i la tau walo lofa mai a Samoa. A lofa ngia fo le ngā luenga wha au lau tala lele. O lo mana mātou te loa ai lo fina ngalo pa ia. Anga lele i tama whanau o Samoa. I so se tuo le lalolangi. A lofa ngia i la tau o lo pito i luma wale tineia o le whaamai. I e whamanuia i a la tau whiau mga luenga. A lofa ngia le tapo inga na yo mātou ta mama tina mātutua o le nei asa. Le atua wa e sila mai a fianga i le ngata o Samoa. A o le lalolangi ona o le whaamai. Laua fio le atua whai wawenga. I e whaamalo lo mai i mātou. Ai meise o